Vakanetsa unoti mdara chauya. Ife a Kwezi Buses timathokoza chifukwa cha ubwenzi wathu nthawi zonse. Tikiti ya basi kupita ku Lilongwe ndi Blantyre ndi 12,000 kwacha, ndipo kupita ku Mzuzu ndi 20,000 kwacha. Gulani tiketi masiku 5 asanathe ndi kulipira 10,500 kwacha kupita ku Lilongwe kapena ku Blantyre, ndipo kupita ku Mzuzu mudzalipira 17,000 kwacha. Mukagula tiketi yobwerera kupita ku Lilongwe kapena ku Blantyre mudzalipira 21,000 kwacha, ndipo ku Mzuzu mudzalipira 34,000 kwacha. Mukagula matiketi asanu miyezi 3 iliyonse, tiketi ya namba 6 idzakhala yaulere. Ndi Kwezi Buses mumayenda mwaofuofu, motetezeka komanso mosunga nthawi. Mu Kwezi Buses timakupatsani zokumwa ndi zokudya, intaneti yaulere komanso entertainment. Mukhoza kugula tiketi muli ku nyumba pogwiritsa ntchito Mo 626, Mpamba, Ecobank, Airtel Money, NBS. Tangoimbani kapena WhatsApp pa 0886 780 355. Komanso mukhoza kutumiza katundu pa Kwezi Courier ndipo simudzakhumudwa. Kwezi Buses, miles of smiles to your destination. Kalata tinachoka kumudzi ku Malawi. Obwande, mukuti chani tsopano? Chawango, muliko bwanji kumangande uko muli? Ifetu kuno hayi ndithu ngwagwa ngati gwafa, moti ukuyenda bwinobwino ndithu moyo, ndipo sikudandaulanso achimwene. Ifetu nthawi zonse nkhani imakhala yomwe ija basi, yokupukwani kunena muona mtima. Nthawi ndi yapita osakutsirani diso achimwene. Ndifake ndimakonda kumanena kuti komatu tsiku lodzakuthirani disolo achimwene, sindikudziwa kuti zidzakhala bwanji. Tidzakumbutsana nkhani zonse zakubwana kwathu, tidzakumbutsana mmene tinkasewerera pa thawale nthawi ija adzinja, tidzakumbutsana mmene agogo athu aja anansani ankatipsezera ndi nkhani zawo zokhudza mizukwa. Makono pena ndimati ndikakhala achimwene ndimakhala phee ndikumadzifunsa kuti koma inu nkhani zimene zija mwati zinali zoonadi kapena zinali chabe nthabwala zongofuna kutiopseza kuti mwazina tisamayendere ndi mdima. Ndisanapite patali ndikataya achimwene, ndimafuna mundilole nditayereka mtengo basi za Khweze. Kodi mmadziwa inu kuti maulendo apa basi ndi Khweze Buses ndiye kuti mmapulumutsa ndalama zanu zambiri komanso nthawi yanu? Kukweratu basi zotsogola, basi za ufuofu zosunga nthawi, basi za Khweze achimwene, basitu umakhala kuti nkhawa zako zonse zokhudza mayendedwe apa basi wathana nazo, basi zimayenda bwino, ndipo nthawi zambiri umangozindikira kuti basi tiwafika ulendo, iwenso nkumadabwa kuti basi yonse nkudzati eyatu basi. Namba tikukamba nkhani zabwinozabwino zokhudzana ndi kale lathu achimwene, zina zomwe tinkamva kuchokera kwa anansani. Komatu kunena chilungamo, anali ndi luso lokamba nkhani, kaya ankazitenga kuti kaya. Nkhani ngati za mu nthawi ya Weresike, mmene zinkakhalira nthawi imeneyo, makani amene azungu amachita pamaso pa munthu wakuda osamutenga ngati munthu, zinali nkhani zimene mpakana pano ndimaona kuti ndizofunika kuzisungitsa kwambiri kuti tizidzauza mibado ikubwerayi. Komanso ndizofunika kuzisungitsa kwambiri kuti ena ake lero lino akamaphotchola adzikumbutsidwa kuti abale, kunalinso ena adatenga njira yomwe mwatengayi, koma mathero ake sanafike bwino, anatheranso pa njira. Alipo makani ena amene anthu mmoyo timatha kumapanga, koma mathero ake zinthu zathu osatha bwino achimwene. Kungoti mbiri nkachinthu kachabe kwambiri, kamakonda kudzibwereza kokha, ndiye pena pake ukapanda kusamala umadzangozindikira kuti ukuyendabe momwemo mmene ena ake adadutsamo, kenaka anthu nkumanena kuti mwaonatu amwene, tinkanena ife. Palibe mawu opweteka kwambiri m'moyomu ngati mawu oti anthu adzikukumbutsani kuti tinkanenatu ife, ndi uyu wathera mu siziyu. Ndi mawu opweteka kwabasi amene amati akatuluka kumakhala kuti zinthu sizili bwino, pena pake zasokonekera. Zimenezi ndi zimene zikuwachitikira anyamata a Alliance. Sindikudziwa kuti chikuwachitikira ndi chani, koma ndithu mbiri ikunka ikudzibwereza yokha chimwene. Ndipo tsiku ndi tsiku kumapezeka kagulu ka anthu ndithu komadabwitsika kuti koma inu, kapena mwina tu njira yakukanani, mwina mwati sitinasokere ndipo tikuzungulira mu Ndirande malabada, nanga Kenani uja ndi ameneyu? Penanso tikumadzakhala ndi kachiyembekezo pang'ono kuti pajatu ulendo wakukanani sunali wophweka, unali wochulukanso atidye nawo amene ulendo ankaona ngati ukhala wophweka, ndiye utangoyamba kumene, koma ndiye adachuluka kuyankhula osafuna kumezera mate. Mose watitengeranji? Kodi suja kwa Aigupto kuja timadya mavembe, suja timadya kanyezi, komanso kodi kumene kuja manda kudalibe oti tikatsayama atiyikamo? Nanga nchifukwa chani lero ukufuna matupi athu asalandire ulemu womaliza? Nchifukwa chani ukufuna manda athu akhale m'mimba mwa mikango ndi nyama zina zolusa, mwanja wakaphulika ndi zina zambiri? Ndikudziwa mwina mwabalalika, koma chimene ndikufuna kukamba ndi chakuti anthu akudandaula kunjako, zinthu zikunyung'unya, zimene akumana nazo si zimene amayembekezera. Ena aja mtambontambo adagwa chagada chifukwa cha thamo. Lero zimadzaonekanso kuti thamo lomwelo lilinso mwa makosana a Alliance amene anthu amayembekezera kuti mwina mwake achita zinthu zosiyana. Kukumapita ku nyumba ya malamulo mabilu oti kumafunsanso kuti inu akuluakulu, kodi nkhani zimenezi mwati mwambana ndi ndani? Mukufuna kupindula chani? Anthu kuyesera kudandaula, mapeto ake ayi ndithu, koma ndiye kakakakaka ngati akulankhula ndi mitengo. Mu nthawi ya malume chitsulo cha njanje zinthu zidafikanso poteropo, kubweretsa nkhani ku nyumba ya malamulo zodabwitsa kwambiri ndi cholinga chochepetsa maufulu ena a anthu. Ayi kinjakishoni osamangopereka chisawawa, komanso onse ofuna kuchita zionetsero adzipereka kaye kangachepe kaye ngati kachikole asanachite zionetserozo, kuchitira kuti akaswa kenakake tione kuti zikhala bwanji. Ndiye kunali nkhani zoti ena ake kulephera kudandaula, ayi ndithu zosamveka. Ayi basi ndembera imeneyi tisintha. Kodi dzuwa lili pamene pali machitiranji mantha kutuluka lonse, ife tilitulutsa limeneli? Nkhani zodabwitsa zokhazokha. Lero lino chaka chimodzi chokha tikudutsanso momwemo, kungodzuka mmawa basi, osapa ntchito amene akufuna kupanga sitalaka basi malipiro awo adzingwanjulidwa. Kodi akuluakulu imeneyinso ichokera pati? Basi takuganiza basi, yayi anthu olemba zawo ntchito akumafinyika. Zoona adandaula liti? Adandaula nthawi zanji? Anthu ogwira ntchito ovutika kale akufinyika kale ndi nkhanza zochuluka zomwe owalemba ntchito amawachitira. Kodi izizi mukuzitenga kuti? Komanso lamulo loti gulu la anthu ochuluka likudandaula, koma inu kakakaka, ndi lamulo losakhala bwino limenelo. Mmayenera kuchita kayejenkha ndi kumadzifunsa kuti kodi inu nchifukwa chani anthu akudana nalo lamulo limeneli? Makani ena amene tikumapanga ndi osathandiza, adzatipweteketsa, tidzagwa chadodolido. Pena ndafika pomayimba nyimbo ija ya Solijala yoti tikamalira musamakwiye, timangofuna muchite cholondola. Makosana a Alliance akumadzaoneka ngati pena pake akungochita zoyeserera choncho kuti mwina zenizenizo sanayambe kupanga. Kukumapangidwa ziganizo achimwene, kenaka umva basi hayi tasintha, zijazo sizoona ayi. Akabaza kwalanda njinga ukazisunga, kenaka hayi pepana akabaza dzatengeni njinga zanu. Kodi zimenezi zimachokera kwa ndani? Ndiye kumadzifunsa kuti koma inu zosaonazo anapanga ndi ndani? Chinthu chimene chikuwapangitsa anthu kumadzifunsa kuti kodi ndiye yemweyu kapena tiyembekezere wina, ndi kumapanga zinthu modzimbuka ngati DJ wathu dzidzidzi, omadzangooneka anthu akakuwa kuti inu kodi zikutani uko? Lero tikuwapatsa anthu zolankhula kuti adziganizabe makale muja kuti kodi kani tinkhanza takalekale tija tikadalipo beti, mwatinyakula ija sibwereranso. Pano anyamata oganiza bow heavy, mwanji wawo usapesa, rasi wathu zakanembo, amapanga nawo za malamulo achabezi basi alipe. Kukapezeka mwayi wa ntchito zabwinozabwino Zomwe zija zimachitika nthawi ya anyamata mtambontambo zija ndi zomwenso zikuchitika pakadali pano. Kufunika ndani kodi? Akazembe ukatiyimirira kunja? Musavutikenso kuyang'ana mabulutu ngati obwande bwantasa iyayi. Tengani apongozi angawa, mutengenso uyo mwana wa azakhale angayo, komanso mutenge chibwenzi cha aujeni awa onse opanda mayina ngati mwanje wobwande bwantasa. Aha, ino tamali na ndolo inu iya, osamakonda zinthu zija zautonse zija zamba kusintha amwene. Ayi, zikomo. Mwina tingolimbikira zathu za msewu wa Neno ndi nthalirezi, mwina atatikonzerako basi, zinazo tabagawanani mubadya. I say, barman, nyimbo usaponye lero, nanga paliso chosangalalira apa? Ata ine wanu kuno kumudzi ku Malawi, abwande kudakunyasalande sungamvetse.